subscribe, like, dan komen. Bye. Assalamualaikum. Halo guys. Halo guys. Sekarang kita menuju ke Goodreads. Putris Hotel Suite. Oh iya benar. Ya, kita mau pemotretan. Pemotretan guys. Oke, nanti kita lanjut. Sekarang lagi dalam perjalanan, tidak boleh menggunakan handphone seluler Anda. Terima kasih. Halo guys. Si Ana. Waduh. Hari ini mau ada pemotretan di hotel apa namanya? Goodreads Suite. Antasari. Sama di CNL. Gak jelas. Ayo, ayo. Ayo mulai. Tujuh berapa kali ini? Lupa lagi gua. Aduh, tujuh berapa sih? Tahu. Lupa gue. Tahu kan? Aduh, berapa? Kenampakan nggak? 15 kalau nggak ya? 15. Sana, sana. Ya. Ayo kita berapa guys? Sekarang gue ganti sepatu dulu guys. Oke. Sama aja. Sama aja. Sama aja ya? Gitu. Bilang gimana caranya biar mau dibayar? Nggak bisa lah, dia nggak bakal mau bayar. Halo guys. Halo guys, Mau foto jam berapa? kita mau pada datang. Bola. Jangan pakai bola-bola sih, Pak. Berdua dulu deh. Bola yang lain aja. Mau boleh juga mau. Pakai dulu bola. Aku juga di situ. Halo. Itu nggak sih? Apa namanya? Mas Odi, boleh. Oh, Guys. ya, itu. Ya. Ayo, Pak. Mau ngajak gue. Guys. Dari mana?
Miss. Jadi itu kamu harus sembarangan percaya semua orang lain kan? Pak, saya nggak mau cari yang lain. Saya udah Tekan minum kopi aja. karena dia tuh orangnya baik dan jujur. Nih, bahkan ya dompet saya yang hilang aja dia yang nemuin. Look, Mbak. Stop. Sorry. Lagi. Bagus ya. Bagus kan? Di luar aja. Gini ya. Di atas sampingnya. Gitu. Taruh. Kalau kamera itu dari belakang lagi. Di apa? Belakang lagi matanya. Nah gitu kan. Jadi pundak kamunya nutupin muka. Jadi pundaknya ketinggian dia, pundaknya ketinggian. Pundaknya ketinggian. Aku main hordeng nggak main hordeng. Kameranya nggak bisa. Backlight kamu gini, kamu gini. Cewek yang main bola. Bolanya di sini nih, kamu coba. Gini. Oke. Dari situ kali ya. Pon. Tahan. Tangannya napak Juna. Oke, tahan. Matanya nengok sini. Jangan diangkat. Nah, tahan, bagus nah, bagus. Keturunan, angkat dikit. Oke. Tahan. Tahan nanti. Matanya pinjam. Turun dikit palanya. Turun lagi. Palanya belum ke dia. Keturunan.
sekarang kita akses lagi untuk foto-foto. Nah, YouTube. Nggak boleh nggak? Nih, Kak, lu bukan lu, Kak? Bawa, Kak. Without you, I'm lost without you. I'm lost without you. Without you. Bagaimana? Kayak apa? Cobain dulu. Tapi pause itu sih. Kayak ininya, ya Allah. Ininya pakai double rock aja kali ya? Iya, nggak. Hah? Hah? Double rock Ntar aku aja kali ya? cari deh. Hah?
Sampai guys. Udah capek. Foto guys. Ayo guys. Mau guys, sampai. Ayo. Pulang yuk. Oke, ada kata-kata untuk apa? Jangan lupa subscribe dan halo guys, Sekarang season pemotretan sudah selesai. udah selesai dan aku capek banget. Capek banget. Oke, sampai ketemu di sesi berikutnya. Saya nasi goreng gila ya. Kamu nasi goreng gila apa biasa? Aku harus keluar. Yang satu pedas, satu enggak ya? Ya, satu sedang, satu sedang. Kita keluar di daerah ya. Iya. Hah? Ya. Kita makan nasi goreng gila guys. Pedas banget ya mana nih? Duh. Kawasan Blok M Lawai. Malang satu Suro. Guys, ini dia nasi goreng gila. Dia pedas banget guys. Selamat makan.